Амагытылар лоңқы хыгын көрсе, мас устарын 3 күннәге республикадагы күрәге төмүктәнне. Амагытылар лоңқы хыгын көрсе, лоңқы өбеге ситемеген мас устарын 3 күннәге республикадагы күрәге төмүктәнне. Республика расы устарыттан аттақ соллах мастырдыр мустаннар амман хелеген инекенти шверген атынан культура онна сынялан паркатыгар. Лоңқы жыройдарын улустарын уратытын көддөрөр оңоктары кыхан чочуян тахардылар. Лия Яковлева сырдатар. Мас устарын алонко өбүге ситеме республикадагы күрәкка барыта 9 мастер кыттынылла. Кинилер 3 күн устата алонко жоройдарын обрастарын, улустарын уратытын көрдерер 2 метр кереңе үрдүктәк, 4-дан 6-10 сантиметр кетиттәк бәрәбинәттән мастан скульптуралары кыхан чочуян тахардылар. Мәңге хаңалас төхтүрүттән сылжара мас уға Иван Махначевский бу күрәкка бир опыттак сатабыллак мастерынан болар. Тахама хастахтыры мин. Онтан инне ди сэлдэ асэмэ онэр ба. Ми бизо балыс. Тэр мэ шуэ тэ бу олаттар барлан билетти. Тэ бу аланда кванда дэмбили алонко. Бу туга битти. Амма бакэне. Оло ноңор хэдэм. Онэ ши алонко хотэм иси ба. Онэ бир кини туга жироэ. Бир сэр ба. Атын олонқа мәне хоқ, жүрой. Онтан татыл оғын ұтык көлін ұға Петр Егоров олонқа хығар аңбысты күтін күттар. Бұйын ене мастар бұлырын амма бұлығырғыр өтілі бұд, масы ұстарын күрегігер бәйетін қолынан көр бұд. Аналық шын құтын мен тұғынан күтті әжелім, кеманан. Оттан қамсанетін тұғын ең бет тұғын. Ағын ұнна тұқтан еқай, қатырымыздан кенігеттен еқай. Олыңқы өбігі сетіме республикадағы күрек қылан қиылағынан аттаммыт, аммал ұғын сәге бәхеттен сылжар Масуға Альберт Фамин күрекқа бір дойдылағын, Екатерина Иванова Аландайы Куландайы олыңқытынан композицияны бар жануғар бәләхуынна. Персонаштарына болады қылғас көпсе, қылғасты кейі күрдәне қаразы өлдігі. Асынной сүрін персонашты бары балды. Мен түрін түгім, сұрын құрылым ген, нағанды білдіғет олыңқа дейді. Аны кемдің ұрық ол және әбітің ұлықты үйе өт, ұрық жады. Атыттар тәрсін аштын ұрық жылдар. Аны бейхе олыңқа үзі бар бәвет олыңқа өкіп. Олыңқа да бар болым ген, қаналақ түрәмі жады. Устар үлілері кінәғығын амма паркатын кергетен олонқы хығыны бір ұраты көстүйтінден болуға. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма.